So, morning, boys and girls. Today's story is about Ruairí ag pleacaíocht. That's Ruairí was messing. Okay, so bhí an muintir ag scríb an glórdóibh. Bhí na páistí ag fólam dán. Bhí siad ag obair go dín. Rinne Ruairí eitleán as pápéir. Caith sé an teitleán. Thusig líam ag goire. Chonaic an muintir an teitleán. Bhí farraig an muintir. Bhí si buile. Cé a cha an teitleán? Caith mise an teitleán. Thug an muintir idibéal dó. Ná bí ag pleacaíocht. Tá brón orm, ní éanaí mé a rí sé. Fan sa seomáranga ag am susa. Críocnig do chuid obair. Ceart go leor.